Дыгъуызты Милена ацы хуызы спорты профессионалон ӕгъдауӕй архайын райдыдта 2014 азы ӕмӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ йӕ къухы бафтыд стыр ӕнтыст. Милена у куыд цалдӕр хатты Уӕрӕсейы первенствоты уӕлахиздзау, афтӕ Европӕйы ӕмӕ дунейы ӕвзист ӕмӕ бронзӕйон призер дӕр. У спорты мастер, ныртӕккӕ кӕны тренеры куыст дӕр. Дӕ бон хорз, Милена. Бон хорз. Ӕхсызгон мын у, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй ӕмӕ дӕ кӕй уынӕм ам. Бузныг, мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, кӕй мӕ фӕхуыдтат, уый тыххӕй. Милена, цӕттӕ дӕ абон сывӕллӕттимӕ ргомӕй дзурынмӕ? Табуафси, цӕттӕ дӕн. Уӕдӕ нӕм ӕрбахиз. Бузныг. Дӕ бон хорз, Милена, мӕ ном хуыйны Настя, мӕ мӕм ис ахӕм фарста. Кӕцӕй дӕм сӕвзӕрд ӕрмхӕцынӕй архайыны хъуыды? Уӕ бон хорз, ӕрмхӕцынӕй архайыны хъуыды мӕм сӕвзӕрстис скъолайы рӕстӕджы, ахуыр кодтон, ну, уыдис 2014 азы. Мӕ ахуыргӕнӕг Уалыты Руслан рухсагуат акодта мӕ соревнованийтӕм. Соревнованийтӕ уыдысты между школами. Мӕ мӕнджы соперник нӕ уыди. Уымӕй фӕстӕмӕ мӕм фӕзындис уыцы хъуыды, что хъуамӕ бафсауон спортмӕ ӕрмхӕссынӕй. Фӕлӕ мын тӕригъӕд кодта, так как лӕппутӕ йеддӕмӕ ничи уыди ацы спорты. Ну, иу ныхасӕй афтӕ зӕгъджынӕн, что уже йӕ хурхыл ныллӕууыдтӕн Руслан Григорьевич бакӕммӕ. Уымӕ мӕ чызг лӕппутӕ йеддӕмӕ джы ничи ис. Мӕ дам куыд тренировкӕ кӕнджынӕ семӕ. Руслан Григорьевич уымӕ мӕ тынг фӕнды. Стӕй ӕвӕццӕгӕн юнг бакодтон. Мӕ уже йӕхӕдӕг дӕр тӕригъӕд кӕнын райдыдта. Мамӕ ныккодта спортшколамӕ, бахызтӕн залмӕ, кӕсын мӕ иууылдӕр лӕппутӕ. Ну, фыццаг мын куыддӕр неудобно фӕхатыдтӕн мӕхи, фӕлӕ сыл ӕрцахуыр дӕн ӕмӕ райдыдтон семӕ тренировкӕ кӕнын. Мӕнӕн дӕ фыццаг тренеры тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстут? Мӕ фыццаг тренер уыдис Суалаты Руслан. Скъолайы рӕстӕджы мӕм физкультурӕ преподавать кодта. Райдыдта мӕ усы хаххыл кӕнын. Мӕ йыл абоны боны онг дӕр сӕмӕн хъыгагӕй йӕ зианы фӕстӕ 2010 азы фӕзиан ис. Мӕ мӕн уыдис ахӕм хъуыдытӕ, цӕмӕй ныууазон ацы спорт, фӕлӕ иу ахъуыды кодтон, что уымӕн дӕр усы бӕсты зын уыдзӕнис. Мӕ дарддӕр райдыдтон ссарын соревнованийтӕм. 2010 азы уыдтӕн чемпионат России ӕмӕ мӕ победа дӕр уымӕн посвящать кодтон. Хъыгагӕн ӕй нал базыдта, фӕлӕ бузныг ын зӕгъын, абоны бон дӕн алцӕй тыххӕй дӕр бузныг, уый тыххӕй мӕ уыдта йӕ алкӕцы ученикы дӕр уырыссагау зӕгъджынӕн насквозь. Вот ракодта мӕ уыцы фӕндагыл. Ӕрмӕст армрестлингӕй дӕр нӕ, алы спортмӕ дӕр мӕ кодта, фӕлӕ почему-то именно армрестлинг равзӕрстон. Мӕ мӕ фӕндыдис ӕрмӕстдӕр армӕй хӕссын. Акодта мӕ на соревнованийтӕм Долгани ядройӕ дӕр, Кубок президента уыдис алы аз дӕр. Ядройӕ дӕр мын хорз ӕнтыстытӕ уыдис, фӕлӕ баззадтӕн ацы спорты. Дӕ бон хорз, Милена. Мӕ ном у Вероника. Зӕгъ-ма мын ӕй, ӕвзонг чызг уӕвгӕй дӕ къух куыд бантыстысты ахӕм ӕнтыстытӕ? Бузныг дӕ фарстайӕн. Иу хатт дӕр ма зӕгъон, 2014 азы райдыдтон тренировкӕ кӕнын. Мӕ уый фӕстӕ ацыдтӕн Зӕджыхъӕумӕ соревнованийтӕм первенство республики уыдис. Уым мын уыдис тынг хорз ӕнтыстытӕ, несмотря на то, что буквально ӕвӕццӕгӕн 2 мӕй тренировкӕ кодтон ӕмӕ рамбылдтон чемпионка мира. Финалы второй мӕ дыккаг бынат бацахстон, фӕлӕ уый ууыл дзурӕг нӕ уыди мӕ спорт ныууадзынӕн, наоборот, мӕн уыдис фылдӕр стремление, цӕмӕй тренировкӕ кӕнын, мӕ райдыдтон тренировкӕ кӕнын. Значит, чемпионат республики рамбылдтон. Республикӕйы фӕстӕ нын уыдис чемпионат России. Чемпионат Россиимӕ дӕр ацыдтӕн ӕмӕ уым та бацахстон фыццаг бынат. Мӕй фӕстӕ райдыдтон тренировкӕ кӕнын. Абоны боны дын ацы спорты цы хорзӕхтӕ и? Абоны боны мӕн ис хорзӕхтӕ: фондз хатт рамбылдтон Россия, дыууӕ хатты рамбылдтон, ну, бронзовый и серебряный призер Европы и мира. И, ну, ӕндӕр соревнованиты дӕр ма иу хӕсыдтӕн, там соревнования заслуженного тренера России Иналдиева Аслана. Ну, бирӕ ӕндӕр соревнованиты фӕхӕссын байдайын, любительскийтӕ дӕр чъывайын байдайын, мӕ чемпионаттӕ дӕр. Мӕ ном хуыйны Хохик ӕмӕ уын и ахӕм фарст. Кӕцы скъолайы ахуыр кодтат? Ахуыр кодтон скъола-интернаты. Уырдыгӕй райдыдтой мӕ фыццаг ӕхсӕвтӕ. Радзур ма нын дӕ фыццаг ахуыргӕнджыты тыххӕй. Мӕ фыццаг ахуыргӕнджытӕн мӕ фӕнды фыццагдӕр зӕгъын стыр бузныг, кӕй мӕ нымбӕрстой мӕ спорты ӕхсӕвтӕ ӕмӕ мӕ кӕй уагътой соревнованитӕн, уый тыххӕй мӕ уыдис афтӕ дӕр. Ӕмӕ-иу скъолайы дыгай-ӕртӕгай мӕйты нӕ уыдтӕн, уыдтӕн-иу спорты. Ноджы мӕм фӕнды зӕгъын стыр бузныг мӕ директорӕн дӕр, Тедеты Роландӕн, кӕсы мӕ ӕмбӕрста астӕн-иу сбортӕм, устраивать мӕ кодта Зӕджыхъӕуы скъолатӕм дӕр сӕмӕй программӕйӕм отставать кӕнун ӕмӕ афтӕ тренировкӕ кодтон. Мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг иуылдӕр шоковый я вам скажу, куы мын райдыдтой мин тестытӕ уӕд. Не ожидали одним словом. Мӕсте уже легко и просто Милена дӕн ӕрмӕстдӕр ӕмбулгӕ кӕу йеддӕмӕ кӕдӕмфӕнды дӕр шу. Естественно, мӕн уступкӕтӕ дӕр уыдис, экзаменты рӕстӕджы вообще. Дӕ бон хорз, Милена. Мӕ ном у Арсен. Ахӕм фарста мӕм дӕм и. Скъолайы рӕстӕджы дӕ зӕрдӕйыл цы цау баззад? Скъолайы рӕстӕджы мӕ зӕрдӕйы бирӕ цаутӕ баззади, фӕлӕ мӕнджы иууыл бӕччыгӕн мын фылдӕр баззадис уый, ӕмӕ-иу немецкий урок нӕ уарзтон. Значит, немецкий урок ӕрӕсыдтӕн, мӕ та Милена кӕм, естественно, физкультурӕйы. Ныр ахуыргӕнӕг агур-агуры, классивтӕ уже предупреждать кодтон. Если что, замнӕттӕн нӕма федтат. Ну, хорошо, нӕ дӕ федтам. Фӕлӕ ахуыргӕнӕг уже зыдта, естественно, Милена та кӕм хъуамӕ, так как иумӕ федта. Почему-то я ей попадалась всегда на глаза. Мӕ та иу спортзалмӕ, иу хатт, дыууӕ хатт мӕ бацыди спортзалмӕ. Дыгъуызон ам саразыс. Ниша Руслан Григорьевич мӕм фӕзырдта, мӕ ӕрбацыдтӕн. Сӕ мадам фӕзырдта, ол мӕ Руслан Григорьевич дӕр рахызти мӕ журы. Мӕ чызг мӕ мын мочи журат спортзалы есть, значит, мӕ хъӕуы, мӕ мыз фӕзырдтон. Мӕ вообще баззадис уышы ныхас мӕ зӕрдӕйы, мӕ чызг мӕ мын мочи журат хъуыдис, мӕ мӕ фӕзырдтон. Вот. Так нӕ уарзтон немецкий урок, растон ӕй журын. Нӕ зоныс иннӕ, фӕлӕ нӕ уарзтон. Иууыл фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цы предмет цыдис скъолайы? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, физкультура уыдис. Почему-то старший классты ма бауарзтон физика ӕмӕ химия. Нӕ зонын абоны онг дӕр сӕмӕ. Мӕ ноджы поступать кодтон медицинский биохимиямӕ. Мӕ уый дӕр абон нал уарзын. Фӕлӕ иууыл фылдӕр физкультура уарзтон. Скъолайы фӕстӕ та кӕм ахуыр кодтай кӕнӕ кӕныс? Скъолайы фӕстӕ дыууӕ министрӕм азы базыдтӕн нӕхи университетмӕ, поступать та кодтон дӕр физкультурныймӕ ӕмӕ медицинский биохимиямӕ. Уыдис иу афтӕмӕй спортӕм сыдтӕн. Мӕ мын медицинский биохимияйы гыццыл проблемӕтӕ уыдис. Мӕ ныффыстон академический, фӕлӕ физкультурный ерыфӕуд кӕнын, вот на носу уже госэкзамены. Дӕ бинонтӕй ма исчи спортӕй архайы? Мӕ бинонтӕй мӕ хо дӕр тынг-тынг хъӕддых у. Ну, мӕ двоюродный, мӕ троюродный ӕфсымӕртӕ дӕр иууылдӕр спортсментӕ стӕм. Милена, дӕ бон хорз. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы хъӕуы аразын, цӕмӕй дӕ бӕллицтӕ къухы бафта? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дӕ зӕрдӕмӕ цы уый хъуамӕ сыххӕст кӕнай. Фыццагдӕр хъуамӕ макӕмӕ ма хъусай, ой, мӕнӕ ерын афтӕ мӕ дӕлусы спорт не сфидауджын или ды танцты не сбӕззынай, любой цы-фӕнды хъуыддаджы мидӕг дӕр, цы дӕ фӕнды уыцы хаххыл хъуамӕ ссӕуай, цы дӕ фӕнды уыцы хаххыл, афтӕ ӕрмӕстдӕр хорз хаххыл. Ирин мӕнӕн дӕр дзырдтой, сӕмӕ дӕ хъӕуы мужской вид спорта, мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы. До сих пор дӕр ӕз абоны боны онг иу грамм дӕр нӕ фӕсмон кӕнын ошо спорт кӕй равзӕрстон, уый тыххӕй ӕмӕ сымахӕн дӕр зӕгъын, уый уӕ зӕрдӕмӕ цы ссӕуы, ууыл сыд кӕронмӕ уыцы фӕндагыл. Куыд зонӕм, афтӕ ды дӕ фыццаг чызг Хуссар Ирыстоны, кӕцы архайдта армспортӕй. Ныр рӕстӕджы нӕ фӕзынд ацы спорт ӕмӕ табугӕнджытӕ ис чызджыты хсӕн. Фыццаг райдыдтон ӕз заниматься кӕнын лӕппутимӕ. Ӕрмӕ хынджылӕг фӕкӕнын байдайын махимӕ дам кӕй заниматься кодтай, уый тыххӕй дам афтӕ тыхджын. Ӕстӕгӕджы фӕзынди чызджытӕ уый. Фӕлӕ 45 азы точно иунӕгӕй тренировкӕ кодтой лӕппутимӕ. Фӕлӕ джерӕн ис уже. Дӕ бон хорз, Милена. Куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибар рӕстӕг? Мӕ сӕрибар рӕстӕг фервитын байдайын фылдӕр мӕ бинонтимӕ ӕмӕ уый та фӕтренировкӕ кӕнын байдайын мӕ свободный рӕстӕг. Мӕ сӕ зарджытӕм фӕхъусыс? Зарджытӕм, куыд дын ӕй зӕгъон, афтӕ зӕгъон ма мӕнӕ именно иу зарӕгыл фӕхӕст байдайын ма уымӕ хъусджынӕн нӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ шы зарӕг фӕсӕн байдайын ма фӕхъусын байдайын. То есть афтӕ нӕу ма мӕнӕ иу певецыл ныххӕс, ӕрмӕстдӕр уый зарджытӕм хъусын. В основном нӕ ирон зарджытӕм хъусын. Дӕ бон хорз, Милена. Чи сты дӕ уарзондӕр артисттӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ? Икъоты Ибрагимы зарджытӕ уарзын, ирон зарджытӕ кӕны. Ма афтӕ иннӕтӕм дӕр хъусын. Артисттӕй та Бибылты Сослан у мӕнджын был нӕй. Милена, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у ӕмгардзинад? Ӕмгардзинад ӕмбарын афтӕ ӕмӕ мӕ зын рӕстӕджы дӕр, мӕ хъӕлдзӕг рӕстӕджы дӕр дӕ фарсмӕ кӕс адӕймаг лӕууа, уый дын ӕмгар дӕр у, ӕмбал дӕр дын у ӕмӕ дын афтӕ зӕгъджынӕн хо дӕр у ӕмӕ дын ӕфсымӕр дӕр у. Растонӕй куы зӕгъон, уӕд мӕнӕн тынг цъус ӕмгӕрттӕ ис, тынг цъус афтӕ ӕмӕ тынг цъус адӕмӕн мӕ фарсмӕ ахӕмттӕ, кӕсытӕ мӕ секрет дӕр зӕгъджынӕн, мӕ фарсмӕ дӕр, ну, мӕ фарсмӕ бирӕ ӕрбалӕуджысты, уый ныхас дӕрджынӕй. Фӕлӕ афтӕ зӕгъон мӕм мӕнӕ тынг ӕввахс адӕм исы мӕ фарсмӕ. Вот подружкотӕ кӕй хонын байдайын, лучший подружкотӕ ахӕмттӕ, растонӕй журын их у меня нету. Афтӕ фӕжурын байдайын хӕжары дӕр зӕн. Мӕ лучший подружка у мӕ мад ӕмӕ мӕ хо. Кӕсыйӕн шыфӕнды ныхас дӕр зӕгъджынӕн ӕмӕ зонджынӕн хӕжарӕй дарддӕр никуыдӕм асӕуджын исосы ныхас. Салам, Милена, мӕ ном у Джусойты Роман. Спорты бӕрзӕндты хизгӕ цавӕр цӕлхдуртыл сӕмбӕлдтӕ? Кӕм фӕнды, иумӕ чи фӕнды ма федта, ой, Милена, ахӕм шиниу мыл бакодтой, цыма мӕнӕ тоже чужой адӕм дӕр, чужой адӕм, афтӕмӕй кӕдон нӕ зыдтон, уыдонимӕ сӕхӕдӕг базыдтой, мӕ иу сын ахӕм ӕхсызгон уыди, кӕй иумӕ федтой, уый. Дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ куы ссыдтӕн ИОГУ-мӕ, уӕд сдавать кодтон мӕ документтӕ. Ма уым дӕр басыдтӕн, ахӕм шимӕл-иу фӕкодтой, иу ныхасӕй афтӕ зӕгъджынӕн мӕ хорз адӕймаг алкӕй дӕр хъӕуы. Ӕмӕ дын алы ран дӕр сузы цъӕх рухс. Алы ран дӕр мӕ тынг приветствовать кодтой, алы ран дӕр мӕ тынг поддерживать кодтой. Ахӕм ӕнтыстытӕ мын кӕй ис, уый тыххӕй. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы сымахӕн дӕр, цӕмӕй уат ӕрмӕстдӕр хорз хабӕрттыл хӕст. Ӕввахс рӕстӕджы искӕцы ерыстӕм дӕхи цӕттӕ кӕныс? Ӕввахс рӕстӕджы нын нымӕ ницы ерыстӕ ис, фӕлӕ йӕ куыд зонын, афтӕ ис чемпионат республики Зӕджыхъӕуы ӕмӕ уырдӕм мӕхи цӕттӕ кӕнджынӕн. Дӕ бон хорз, Милена, мӕ ном у Олеся, мӕ мӕм ис ахӕм фарста. Куыд зонӕм, афтӕ тренеры куыст дӕр кӕныс. Зын у тренеры куыст? Тренеры куыст райдыдтон 2010 азы. Фыццагӕй не мбӕрстон, кастимӕ тынг ӕнцон, мӕ залмӕ басыдтӕ, цалдӕр упражнение равдыстой мӕ фӕси. Уый дӕр зын у, куыд нӕ сӕ зонай, уӕд. Фӕлӕ стӕй уже куы райдыдтон сывӕллӕттимӕ соревнованитӕм сӕн, уӕд ӕй бамбӕрстон, куыд зын у сӕ куыст, уый тыххӕй мӕ алкӕцы сывӕллон фӕстӕдӕр хъуамӕ успевать кӕнай, иумӕ джыбал ис, стӕй та уырдыгӕй рализ уӕлмӕ, методы ни ученик дӕр за столом хӕссы, мӕ естественно хъуамӕ алкӕцырдӕм дӕр успевать кӕнай. Стӕй хъуамӕ ӕнӕхъӕн бон лӕууай дӕ къахыл, уый дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы тынг зын у. Ныхас дӕрджынӕй ӕмӕ йӕ ирон бамбӕрстон мӕ тренертӕн дӕр куыд зын вӕййын байдайы, ӕмӕ-иу сын куыд зын уыди, мӕхӕдӕг-иу куы хӕсыдтӕн уӕд. Дӕ ныййарджыты фӕдзӕхстытӕй иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕйыл цы дарыс? Мӕ ныййарджыты фӕдзӕхстытӕй иуыл тынгдӕр мӕ зӕрдӕйыл дарын уый, ӕмӕ кӕдфӕнды ма уа, хӕзарӕйттӕ мӕ хизыс, мӕ дӕ мад предупреждать кӕны, Милена, осторожно, сабыргай-иу су. Ражур-иу мӕм, куы бахӕццӕ иу мӕм ражур, куы рхӕццӕ иу мӕм ражур. Вот то же самое соревнованитӕм дӕр. Соревнованитӕм ацыдтӕн ӕмӕ мӕм мама алы минут дозвон кӕны. Мӕ ерысы ран стут, мама зӕгъын кӕм дӕн, ӕй зӕгъон кӕм стӕм. Хорошо. Польша может там соревнований там ма мода фажахсен. Мама маю мам журу тхай мама телефону джени роумингл мама тангбира бохарджинис. Ма тамам жура. В общем, шол мана хачада ма соревнований там ма бохурто ма телефон 8000 ихша. Ма шайтахай. Ма мода зарда ма махсойта. Рмастер уйтахай ма алкашода имогдар ма алкашни ярагдар. Офта фатахсбойда ва я қабул хажадай курохизават. Дӕ бон хорз, Милена, фадат дын куы уаид, уӕд дӕ царды цы фӕивис? Фадат мын куы уаид, уӕд мӕ сӕрды фӕивин уӕдджыгӕн уый ӕмӕ саразин фыццагдӕр зал. Кӕсыран мӕхицӕн дӕр уаид мӕ бон тренировкӕ кӕнын ӕмӕ мӕ сывӕллӕттӕм дӕр. Ерын мӕнӕ спортскъолайы залы дӕр вӕййын байдайӕм тынг бирӕйӕ ӕмӕ алкӕсы сывӕллон дӕр фенхъӕлмӕ кӕсын байдайы, цӕмӕй йӕ гантел фӕуа, блинӕй фӕуа, штанга ма очереди слӕууын байдайы. Тынг бирӕ вӕййын байдайӕм залы. Ӕмӕ фыццагдӕр ӕвӕццӕгӕн зал саразин. Скъоладзаутӕн та цы уынаффӕ бакӕнис? Скъоладзаутӕн та зӕгъин фыццагдӕр уый, ӕмӕ сӕрбӕрзонд ут, Ирыстоны кӕй райгуырдыстут, уый тыххӕй. Уарзут уӕ мадӕлон ӕвзаг. Куы кӕсын байдайын, уӕд иууылдӕр фӕзурын байдайын чырыстогау. Мӕхицӕн дӕр вӕййын байдайын, мӕ уырыссагау срӕдийын байдайын ныхӕстӕ. По-моему, кӕмӕндӕр афтӕ у. Фӕлӕ уарзут уӕ ирон ӕвзаг, ма йӕ рох кӕнут. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын уый, хъусут уӕ ахуыргӕнджытӕм, уӕ ныййарджытӕм. Ӕвзарон точно никуы зӕгъдзысты хорзӕй дарддӕр. Ерын ӕз абоны бон мӕ физкультурӕты ахуыргӕнӕгмӕ куы нӕ хъуыстаин, уӕд мын абоны ахӕм тестытӕ нӕ уаид. Так что хъусут уӕ ныййарджытӕм, уӕ ахуыргӕнджытӕм, уӕ ныййарджытӕм. Ӕмӕ уын алцыдӕр уыджени хорз. Милена, куыд фӕцыд абоны фембӕлд дӕ зӕрдӕмӕ? Абоны фембӕлд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мӕ зӕрдӕ уын уый зӕгъы, ӕмӕ цӕмӕй сомбон сымах дӕр бадат абоны бынаты бадтӕн уыцы бынаты. Бузныг. Абоны фембӕлдӕй бирӕ цыдӕртӕ базыдтам, бирӕ фӕцыди нӕ зӕрдӕмӕ, вдохновление нын радта, то, что сӕрды бирӕ стӕртӕ фембӕлдот случайно, не все это случается случайно. Тынг фӕцыди нӕ зӕрдӕмӕ абоны ӕмбӕлд. Миленӕн йӕ дарддӕры царды дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Цӕмӕй фылдӕр ӕнтыстытӕ кӕна, мӕ фылдӕр сывӕллӕтты сахуыр кӕна, цӕмӕй уыдонӕн дӕр стыр ӕнтыстытӕ уа. Милена, дӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыдис сывӕллӕттимӕ фембӕлд? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис сывӕллӕттимӕ фембӕлд ӕмӕ мӕ уырны, цыдӕриддӕр сын загътон, уыдонӕй хотя бы сӕ 50%-ӕй фылдӕр кӕй сӕххӕст кӕндзысты сомбон, уый. Зӕгъ-ма мын дӕ хорзӕхӕй, цас бӕрцӕй ӕргомӕй дзырдтай семӕ? Тынг ӕргомӕй сын радзырдтон алцыдӕр. Мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ 100%. Уый тыххӕй ма сын зӕрдӕбынӕй фӕзырдтон уыцы ныхӕстӕ иууылдӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сомбон дӕр уыдон абон мӕн куыд хонынц, тынг хорз чызг, уыдон дӕр афтӕ хоной, тынг хорз чызджытӕ ӕмӕ тынг хорз лӕппутӕ.